Kuv los txog ntawm ib thaj chaw uas so zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Ces kuv yuav los mus rau Dooj Vas na. Txoj kev mus rau Dooj Vas ces qhov no mus na. Qhov no mus rau puag nram no na yom. Ces nws thiaj li lem qhov no mus rau puag nram. Cov roob tim no zoo nkauj kawg na cov phooj ywg na. Sim neej no mas tsis tau pom dua ib co roob es nws yuav zoo nkauj tag npaum li no na yom. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv mas xav nyob ntawm no xwb tsis xav mus li na yom, vim tias zoo nkauj heev dhau li na. Cov roob no siab tau zoo nkauj kawg li. Ntawm no lub mav pij lej no mas deb kawg lawm yom. Muaj ntau thaj chaw uas nws zoo nkauj tshaj plaws na yom. Tim no muaj ib lub qhov tsua uas zoo tshaj plaws li na, tiam sis mas tsis tau muaj leej twg mus txog li na. Cov roob tim no zoo nkauj thiab siab tau ntse kawg, tshaj plaws zoo tshaj plaws li. Tej roob tim tej los kuj zoo nkauj tshaj na yom. Nyob rau ib cheeb tsam ntawm no ces, nyob rau toj siab no ces cov roob no ces yeej zoo nkauj tas li xwb na. Yog leej twg tsis tau pom no los tuaj coj mus saib xyuas, peb mus sib mus saib xyuas ua ke na yom. Nyob rau tej toj ntxhab ntawm no ces tej Hmoob yeej nyob rau ntawm tej, nyob puag hauv taw roob ib txhia ces nyob puag saum roob xwb. Tseem muaj ib yim Hmoob nyob puag tim no thiab na yom. Yim Hmoob tim no nyob puag tid mas kuj hu hais tias xyov yog xav li cas thiab thiaj mus nyob puag tid. Ntawm no kuj hu ze ze kev thiab na yom. Ze kev kawg li thiab tiam sis mas yog ua cas tsis nyob ntawm tej kev no. Xws li ntawm tej kev no mas ib ntxhab ntxhab li no na, ntxhab dhau heev lawm. Yog ua tsev nyob ntawm tej no tej zaum kuv poob nyiaj ntau kawg thiab. Nyob zoo na, tam sim no kuv los txog ntawm no lawm na. Kuv los txog ntawm no ces yuav txog kev cai mus rau Tuaj Peeb na. Kev mus rau Tuaj Peeb ces nyob rau hauv lub qab hav hauv lawm na yom. Cov toj roob ntawm no kuj zoo nkauj kawg na. Ntawm no yog trạm y tế xã Pais Loos na, xã Pais Loos huyện Đồng Văn na. Zoo nkauj kawg li na. Cov roob ntawm no los kuj zoo nkauj. Hnub no yog ib hnub uas tshav kub kawg li na cov phooj ywg na. Tej roob tim no kuj zoo nkauj kawg thiab. Tam sim no ces kuv yuav mus rau Tuaj Peeb na yom. Kuv caw sawv daws nrog kuv mus na.